Ahoj, zdraví vás Edgar Podcast. Slibovali jsme vám, že vám budeme přinášet zajímavé hosty ze světa sportu a dnes jsme si pozvali Soňu Kopčokovou ze Slovenska. Soňa je mistryně Evropy a mistryně světa v body fitness, ale tohle už je minulost. Dnes se věnuje ultraběhu na několik dní. Absolvovala v loňském roce například běh na 400 kilometrů v poušti Gobi. Co všechno u toho zažívá, jak dokáže skloubit své 3 adoptované děti, trénink, práci a závody, o tom si dnes budeme povídat. Informace ze světa sportu, tipy pro zdravý životní styl a dávka inspirace, která vás posune vpřed. Právě začíná Edgar Podcast. Soňo, my tě vítáme v našem podcastu. Prosím tě, je mi jasné, že jako ultraběžkyně si k nám dorazila ze Slovenska a já doufám, že si nevyužila nějaký podřadný dopravní prostředek, jako je třeba auto nebo vlak, a že si k nám do Ostravy doběhla. No žiaľ, teda použila som ten podradný prostriedok auto. Tak velké zklamání na úvod, ale jedno jediné, protože samozřejmě dnešní povídání si myslím, že bude dosti extrémní, protože mám pocit, že tvůj život je pro běžného smrtelníka jeden velký extrém. Už si někdy slyšela, že děláš šílené věci? No ja mám pocit, že ľudia to tak vnímajú, ale ja to úplne nechápem, lebo ja si len proste vyberám veci, ktoré ma bavia. No to by mě ještě jako zajímalo, že když se bavíš jako s normálníma kamarádkama, jestli jako chápeš jako jejich životy, jako ty běžné, co jako chodí do té práce, o víkendu jedou na tu rodinnou oslavu a tak dále, že ty to máš jako úplný jako protipol v tom životě. Tak väčšinu priateľov mám z takého športového okruhu, takže tam si celkom rozumieme. Pojďme na sport. To je, proč jsme se tady dneska hlavně sešli a pojďme se bavit o těch největších šílenostech. Ty máš za sebou závod Ultra Gobi na 400 kilometrů vlastně v čínské poušti. Je to závod, o kterém já jsem v životě neslyšel, dokud jsem se nekoukal na povídání vlastně s tebou, a mě by jako zajímalo, jak si vůbec na ten závod přišla. No jednoducho od Palonca. Jasné. Což je, pojďme představit. Jo, to lehce vstoupím. Palonc je jeden z našich dlouhodobých svěřenců, dalo by se říct, nebo lidi, o který se trošičku snažíme starat, a on ten závod absolvoval samozřejmě, tak já vím celou tu historii a proto mě i zajímalo potom ty tvoje pocity a ty tvoje vlastně, to tvoje nutkání k takové šílenosti, protože od Palonce si nechat dávat tipy není úplně chytrý vždycky, takže... A nebo naopak, je to ten šílenec, který dává ty nejšílenější tipy, kterých je dobré se chytit, pokud seš na stejné jako mentální a sportovní vlně. Áno, my si často vymieňame tipy. OK. Dobře, jak je bylo vůbec těžké se na takový závod dostat? Jak probíhá nějaká nominace, pozvánka, přihláška? Tak je to závod, ktorý je od 50 do 55 pretekárov. Prihlásiť sa môže každý, ale samozrejme potom to podlieha nejakému výberu a treba sa na to nejakým spôsobom kvalifikovať. Čiže treba mať už nejakú predchodziu skúsenosť s takými dlhšími alebo extrémnejšími pretekmi. A to by bolo pre mňa v poriadku. Pre mňa bol skôr väčší problém výška nákladov a toho štartovného, ktoré tam je, lebo je to dosť drahé a plus ešte všetky tie ostatné náklady. Ale teda minulý rok prvýkrát oni postavili takú výzvu, že 5 ľudí sa môže, alebo teda výberu, ľudia sa môžu prihlasovať a získa štartovné zadarmo. Co všechno vlastně člověk musí doložit pro ten výběr? Nebo na co se ptají? Tie skúsenosti z takých extrémnejších, dlhších viacdňových pretekov. Že se dala seznam všech závodů, které si jako absolvovala, motivační dopis, v čínštině. Áno, presne, malo tam byť aj nejaký, nie v čínštine, nebolo v angličtine, ale bol to aj nejaký teda o mne, nejaký motivačný dopis. Paradox toho je, že Palonc se hlásil vlastně současně s tebou a vybrali tebe. To je jako taková jako malá. Jak to unes? Já myslím, že dobře, že už si to užil. On mi to prijal, hej. No, ale já jsem slyšel, že celé to rozhodování bylo v době, kdy ty si ještě vlastně ani nevěděla, jestli budeš moc běhat, protože jsi měla jako nějaký docela těžký úraz. Ano. A že to vlastně, ta přihláška byla možná ta cesta, která tě jako vysekala z té rekonvalescence a nahodila tě zpátky na nohy a zpátky na trénink. Áno, bolo to tak. Ja som vlastne zhruba pred rokom aj pol som absolvovala taký menší zákrok, že mi vyberali takú väčšiu cistu z kolena, ale bolo to teda len v lokálnej anestéze. A potom, keď už som nejako nabiehala znova na tréning, išli sme s priateľom na sústredenie na Sicíliu na 3 týždne, kde sme vlastne behali, bicyklovali, liezli a pri jednom takomto výjazde na bicykli som mala takú škaredú nehodu.
že som vlastne preletela cez natiahnuté lano, cez cyklotrasu, ktorú opravovali, ale ono nebolo teda označené. A teda okrem toho, že som si dorezala ruky a rozbila príľbu a tak ďalej, tak som mala nejaké problémy s nohou, s kolenom, nevedela som behať, ale tak dlho som to tak nejako, asi ešte nejaký mesiac aj pol som tak skúšala stále, nebolo to lepšie. Potom som išla na magnetickú rezonanciu a zistila som, že vlastne mám prasknutú kosť v kolene. Základne po týdnu? Ako? Po týdnu? Nie, to až po nejakom mesiaci som išla na to vyšetrenie, Dobře. alebo tak neskôr. Ja som sa to snažila ešte nejako pretlačiť a tak, ale nešlo to. A lekár teda mi povedal, že som skončila s pretekaním a teda, že už mi neodporúča ani behanie a tak, lebo že je tam veľká trauma a tak ďalej. No a v rámci tej nejakej toho môjho smutku alebo také nejaké depresie, že čo bude so mnou, tak som si písala s Paloncom a on, že však poviem ti k tomu niečo, ale že pozri si najprv toto. No a to by mě zajímalo, co ti k tomu řekl. No, Co tě zaujalo? Poslal mi link na prihlasovanie na túto výzvu, vlastne, kde sme sa mohli uchádzať o to štartovné. Ja neviem, proste ja som to vyplnila, lebo ja veľakrát sa na veci prihlasím a až potom rozmýšľam, jak to dám. A Sonio, já jenom tak odbočím, uvědomila si, že ti ten link poslal někdo, kdo má na jedné noze o 3 prsty míň? Áno, on presne vtedy akurát riešil tie omrzliny, takže ja som a mne sa práve že páčilo. To v pohode. Áno, mne sa na ňom, lebo ja som skôr taká, že ja som išla byť z toho smutná a že už to proste nebude dobré a on aj napriek tomu teda, že mu odrezali tie prsty akurát, on vôbec nerátal s tým, že by nemal v krátkej dobe začať pretekať. Takže pre mňa ten jeho postoj bol taký inšpiratívny v tomto. Co vlastně si všechno věděla předtím o tom závodě, než jsi tam vyrazila? Jak ses na to mohla vlastně vůbec připravit? Jaké informace si o tom závodě měla? No ja som od neho mala informáciu, že to bol najkrajší, asi jeden z najkrajších pretekov, ktoré absolvoval. A tak to už je čo povedať, lebo jeho, keď sa opýtate na nejakú krajinu alebo na nejaký pretek, tak všade vám povie, že tam som bol. Takže to pre mňa bolo také, že ma to priťahovalo a akurát som teda vedela, že je to v púšti, že sú tam extrémne výkyvy teplôt, že je to teda bez nejakej presne vyznačenej trasy, že sa budem musieť sama navigovať. Z toho som sa dosť bála, lebo to mi veľmi nejde. A to bolo tak všetko. Takže základ by nějaký byl. O tom terénu si měla nějaký přehled? O teréne, tak ja som si predstavovala, že to bude nejaký piesok alebo nejaké duny. A potom som zistila, že není tam len piesok, že je tam ako keby aj len taký terén, ako zemový alebo tak. No ale nevedela som si to predstaviť, lebo nikdy som v takom prostredí nebola. No a teď by mě zajímal ten šok, když si přijela na místo, tak jak to na tebe začalo působit? Organizace, teď samozřejmě lidi, ti závodníci sdílí informace mezi sebou, člověk se ptá, máte společné obavy, společná nervozita, tak vlastně jak probíhal ten úvod, když si dorazila na místo? No ten prvý možno, že také prekvapenie alebo šok bol už 2 týždne predtým, keď nám zverejnili tie body, cez ktoré máme prebehnúť, pretože predošlé ročníky, ktoré sme odkúkali aj so trénerom Zdenkom alebo aj s Paloncom, keď sme nejako pripravovali tú trasu, tak boli dosť kopcovité, tam sa vlastne človek pohybuje až do 3500 nadmorskej výšky a ja som bola, v ten rok sa mi podarilo dobre sa natrénovať v kopcoch, lebo som behala vertikály, išla som aj takú 100-milovku, ktorá mala 11 000 prevýšenie a tam som aj silná, hej, že ja nie som dobrý bežec na nejaké roviny. No a keď sme dostali profil tej trate, tak tam bol iba jeden výšlap do 3500 a všetko to bolo viac menej rovina v 2000 nadmorskej výške. Čo mne teda veľmi a celkově tam ale bylo nějakých 15 000 převýšení. Áno, že? áno. Takže, áno. A já vím, že ty si tam byla 14 dnů předtím na aklimatizaci už. Dalo by se říct. Týždeň predtým jsme přišli. A tam áno. trošičku, když se budeme bavit samozřejmě i o té tvé energetické složce a takovém tom krytí toho závodu z hlediska toho, jak to vlastně vydržet, tak tam už byly malinké problémy, že s tím spojené. Áno, hej. Mohla bys k tomu něco malinko? Môžeme. Jak opatrně našlapuje. Prostě to řekni. Áno, poviem. No v podstate na týchto dlhých tráťach ja sa potrebujem poriadne nájsť, hej, že samozrejme užívam aj gely, aj jonťaky a všetky tieto veci, ale potrebujem to prekladať aj normálnym jedlom. A mala som v pláne, že keď tam docestujeme, tak prídem normálne do potravín a dokúpim si veci, pretože tam nie sú klasické občerstvovačky, ako bývajú na iných pretekoch, ale ten pretek je bez podpory, to znamená, že na tých 400 kilometrov sme mali 10 miest, kde sme si mohli poslať také krabice, kde sme povinne museli mať balíček s 2000 kalóriami jedla
A to už sme si mohli vyskladať sami, ale vlastne nikde tam nebol žiaden obchod, žiadna voda, nič. Hej? Čiže iba čo som tam mala zbalené, tak to som mala k dispozícii. No a keďže zo Slovenska do Číny transport lietadlom, väčšina vecí sa nemohla takých prenášať, hej, treba, ja neviem, aby som si dala nejaký chlieb, šunku, síra alebo takéto, tak som si povedala, že tam si tie veci dokúpim a mala som so sebou iba nejaké dehydrované jedlo, lebo tam sme vlastne vždy mali aj k dispozícii aj horúcu vodu. No a prišli sme do obchodu a vlastne nič z tých potravín nebolo, ako som zvyknutá. Lebo my sme rovno prileteli už do takého menšieho mesta, ktoré bolo na okraji tej púšti. Hej, nebolo to jak Peking, kde sú možno aj nejaké medzinárodné obchody. Čakala supermarket proste. Ja som, áno, vošla som do supermarketu, ale všetko tam boli rôzne farebné obaly, nejaké čierne fermentované vajcia tam boli. Divné písmo. Áno, potom tie nudle mali, alebo také všelijaké krekry, proste boli to pre mňa také extrémne chute, ktoré, keď som si predstavila, že dať si to za pohybu, tak to by nebolo asi dobré. No a jak jsi to vyřešila? No, jak jsi to řešila spíš? No, nejak som to veľmi nevyriešila. Mala som tie dehydrované jedlá, čo som si tam zobrala so sebou. Mala som Edgar tyčinky, power drink, gely. A mala som zo pár nejakých suchých vecí so sebou, čo som si priniesla, hej, že také zmesi orechov a sušeného ovocia. Mala som nejaké trochu krekry, ale to tak bolo všetko, no a z toho som si to nejako vyskladala, čo potom bylo dost teda náročné pre mě. Protože my jenom můžeme našim divákům říct, že vlastně ten závod si absolvovala za 141 hodin, říkám to správně, tak nějak asi 5 dní, což je asi 80 km na den, pokud se bavíme, že si běžela 400 km. To je obrovská spotřeba jako energie, kterou člověk musí doplnit. Mě by vlastně vůbec zajímalo, jak jsi nad tím přemýšlela, protože ty jsi musela poslat to zásobování do těch jednotlivých občerstvovaček a tak na to člověk musí mít asi nějaký jako plán, co, kde, jak poslat, aby mu to akorát vyšlo, protože zaprvé zná se, ale na druhou stranu to extrémně dlouhý závod. Jo? Já ještě jenom ten dotaz doplním. Já vím, že si ten plán měla, že jste měli vytvořený nějaký stravovací režim, který byl někde zanesený v nějakém dokumentu, v nějaké tabulce. Ano. Nicméně já bych ještě malinko se zastavil u toho období předtím, že ty seš tam týden předtím a v podstatě taky potřebuješ jíst. Takže ano, aj tam už byl problém s tím jedením. To bych rád řekl, protože to mohlo potom ovlivnit ten následující průběh. Asi to je ovplyvnilo. A tiež reštaurácie sme nevedeli, lebo ja som si proste predstavovala, ja som v živote nebola v Číne, ja som si myslela, že dojdem do Číny a že všade si tam dám rýžu uvarenú a proste také ľahké jedlá, lenže táto časť Číny robili všade iba nudle a také pražené, aj veľa toho takého street food, kde sa to proste na takom zvláštnom červenom oleji všetko prážilo a to proste všetko smrdelo rovnako, aj vzduch, aj to jedlo a nedalo sa to ani, keď som si dala v žemli treba z nejaké mäso, tak aj tá žemla bola tým červeným olejom napitá. Ja som akože dosť som tam už trpela a neboli tam ani také reťazce ako nejaký, že aspoň McDonald's alebo KFC alebo niečo také. Myslíš, že sa dostal do ketózy za tí 3-4 dny? To si nemyslím, akože ja som jedla ovocie a potom sme našli takú reštauráciu, kde už som si potom dala nejaké varené mäso alebo také na páre a dokonca nám tam urobili aj rýžu. Takže tam už potom nejaké 2 dní predtým už to bolo zasa lepšie, ale mala som nejaké 3-4 dní vlastne na začiatku toho týždňa, keď som proste už bola zúfala. Taková super kompenzační dieta v podstatě by se dalo nazvat. Áno, že som stiahla a potom nevyšla. A nenapadlo tě, že bys třeba jako okoukala, jak to dělají ty ostatní, kteří tam dojeli? No oni jedli tie veci normálne. Okay. No aj vlastne, lebo tak tam väčšina tých pretekárov, tam sa aj v štafetách behá, sú Číňania. My sme práve, že my sme si sadli, ja som videla, že oni sú na tie veci zvyknutí, oni to proste jedia. No a teď se dostávám k té otázce, jak vlastně u tebe vznikal ten plán, jak vlastně poslat ty zásoby na ta daná místa, jak si nad tím přemýšlela, nebo jak vlastně nad takovým jako závodem obecně jako přemýšlet. Neznáš ho, nevíš, do čeho jdeš, ale tak samozřejmě něco už si naběhala docela hodně a úspěšně, tak jak vlastně nad tím přemýšlíš? No, to som mala rozpísané, to mi Zdeněk Štěpánek rozpísal, ten plán vlastne výrobkov Edgar, čiže to boli tie gely, power drink a jonťaky, toho som mala dosť. A akurát som tam nemala veľa zdrojov bielkovín, čo som teda nerátala a teda som teda rátala s tým, že si to dokúpim a zo pár tých nejakých sušených vecí. A mne to vyšlo na tých 2000 kalórií treba, čiže ono ma to možno, že aspoň nejako základne kaloricky pokrylo. No a to, čo som mala, tak to som rozdelila proste do tých
krabíc a som dúfala, že to nejako bude, ale ja som si totiž to aj predstavovala, že tam mi bude aj tak strašne teplo stále a že aj tak budem hlavne na tých jontiakoch a budem na tekutej strave a mne tam bolo nakoniec strašne zima. Iné veci sa človeku žiadajú jesť, keď je zima a keď je vlastne v tom chlade, tam bolo v noci -10, ako keď je +30. No, to jsem se chtěl právě vlastně zeptat, jo. Vlastně každý má u pouště představu, že se tam bude jako celý den jako potit, ale samozřejmě v momentě, kdy v poušti zaleze sluníčko, tak je to úplně jako absolutně extrém, jako opačný. Tak vlastně v jakých podmínkách tam člověk jako běhá a jak se dá na to jako třeba připravit, co se týče oblečení? No, my sme mali našťastie povinnú výbavu, ale ja akože môžem povedať k tomuto preteku, že asi na 80% vecí som nebola pripravená. Takže to bolo pre mňa o takej improvizácii, ale mali sme v povinnej výbave na 6 paperovú bundu, ktorá myslím, že musela mať nejakých 800 plnenie. A dosť to kontrolovali. Spacák sme museli mať do komfort -10, čo sme aj využili, hej, lebo vlastne na tých staniciach sme si mohli pospať nejakú hodinku až 2, ale museli sme mať vlastný spacák a to boli iba také vojenské stany, kde si človek lahol na zem. Jak to bylo nakonec? Byly ty stanice, teda ty droppointy, byly vybaveny tím jídlem víc, než čekala? Z hlediska té pořadatelské? No tam nebolo žiadne jedlo. Nebylo tam vôbec. Boli tam iba stan, áno, bol tam stan, bola tam iba studená teplá voda, lekárky by som potrebovala a vlastne mohli sme si tam láhnuť, vykopaná jama miesto vecka a tá moja krabica. Vecko znamená... Teda miesto záchodu, pardon. Miesto toalety. Rozumíme ze slovenštiny. Z toho zní, že spoustu věcí si musela vlastně vzít sebou a s tím si asi celou cestu musela běžet. Ano. Vlastně s jakým vybavením člověk jako musí vyběhnout, protože to zní, že toho jako fakt bylo hodně. Bolo toho dosť, bolo to možno porovnateľné s tým petelkom, akurát sme museli mať aj ten spacák dosť veľký. No mala som ten spacák, mala som nejakú nepremokavú aj bundu, dlhé nohavice som musela mať, teplé rukavice, čiapku, šál, dvojočeloviek, myslím. Povinne som musela mať powerbanku, nějakou lekárničku. Když to jako dáme jako dohromady, tak kolik třeba kilogramů materiálu si musela naložit na záda? No bez tej vody a jedla to bolo asi tak 4 plus kila, 5 možno aj. 2 litry vody. A plus 2 litre vody minimálne a plus nejaké to jedlo. To už je solidní baťoch. Jak se s tím běhá? 400 kilometrů. No tak nepekne. OK. A je tam třeba jako zcela zásadní si fakt vybrat jako super batoh, protože já si dokážu představit, že při té délce a té intenzitě skáče to na zádech, může to odřít záda a člověku tohle to může jako způsobit docela jako nepříjemné starosti po cestě, tak jestli na to máš nějaký třeba jako fígl nebo už jako osvědčenou metodu? Asi značku. Ja som viacero už vyskúšala vlastne od vtedy ešte, keď som bežala SMPčku bez podpory až cez PTLko a hej, stalo sa mi, že mi teda tie také kosti, čo sú na spodku chrbta, tie sa mi zodrali riadne. Teraz som mala dobrý, to bola značka Instinct a je špeciálne vlastne určený na takéto viacdňové preteky a myslím, že to bola 25 alebo 30, ak sa nemýlim. Já se vrátím ještě k otázce na začátku, kterou jsme úplně nezodpověděli. Vlastně jak na tebe zapůsobil ten závod, když jsi tam jako přijela? Vypadalo to třeba jako v Itálii, kde prostě je spousta jako fanoušků a všichni tleskají, mají transparenty pro těch 55 závodníků, nebo naopak tam nebyla ani noha, dostali jste prostě tu navigaci a tady jako běž, nebo jak si to můžeme představit, takový závod v Číně? No ja už som sa celého toho predtým dosť bála, lebo vlastne boli sme tam týždeň dopredu a prebiehalo veľa vecí od briefingu, cez registrácie, plnenia tých krabíc a tak a veľa vecí aj celkovo v tej krajine pre mňa bolo nových, hej, že nedá sa tam platiť kartou, prekladače a tak ďalej, ale tá organizácia bola akože úplne perfektná, oni sa o nás dobre postarali, všade pre nás prišiel autobus, odviezol nás, všetko bolo super zorganizované. Keď som trochu zistila, akí sú tam pretekári, tak to som sa dosť vylákala, lebo som si proste povedala, či ma nevybrali nejakým omylom. A tam boli ešte väčší šílenci než ty. No tam boli napríklad takí, ktorí dokončili Iditarod, 1000-kilometrové preteky a podobné, hej, všelijaký vojak zo špeciálnych jednotiek zo Srbska a podobné prípady, že proste som sa cítila, že toto nebude dobré, že asi proste na toto nemám. Ale zase tí organizátori boli perfektní, so všetkým nám pomáhali a potom vlastne
po všetkých týchto registráciách a prípravách oni nás previezli ešte, myslím, že 2 dní predtým už do púšte, do takého stanového tábora. A tam už potom odtiaľ sa štartovalo. Pořád se bavíme o poušti, bavíme se o tom, že jste celou dobu běželi v písku, anebo ten terén byl jako různorodý? Bol rôznorodý. Čo ma napríklad veľmi prekvapilo, tak hneď prvú noc sme mali 8 brodov. Přes řeku nebo Áno, cez rieku. Áno, cez rieku. A bolo to dosť nepríjemné, keďže tá teplota tam v momente klesla, hej, po tých -10. Videla som napríklad, Američania boli na to pripravení, mali také 2 veľké pytle, čierne, si to natiahli na nohy a cez to prebrodili. A to som takové pláštěnky na nohy. Jako, jo? Normálne taký na odpadky, vrecia. Tak to sa mi páčilo, ale to som ja žiaľ nemala, takže sme brodili. A čiže bolo tam takéto. Potom bol aj taký terén, ktorý bol dobrý, také ako keby zem bez trávy, taká štrková. A tie duny to bolo dosť drsné, lebo tam člověk má pocit, že se vůbec nehýbe. No a ještě se vrátím k těm brodům. Ty jsi k tomu přistupoval jakým způsobem? Sundáš boty a přeběhneš to po kamenech, anebo to prostě bouchneš v těch botech a potom to sušíš? Nie, to nemá zmysel sundávať, lebo to by trvalo strašně dlho a bylo jich veľa za sebou. A v těch -10 v noci jako se nebála, že ti jako zmrznou nohy? Nebo? No musíš sa hýbať, aby ti nebola zima. I na ty nohy. No to si dokážu představit moc. Jak často si ty boty měnila? Nebo kolik pár bot? Vůbec celý závod v jedných botách? Mala som v krabici jedny na výmenu. Lebo ja si, keď chodím tieto dlhé veci, tak mám potom také extra pretekové, že normálne človek má bežecké, ja neviem, o pol čísla alebo o číslo väčšie a potom mám ešte také extra na tieto dlhé veci a tie mám o nejaké číslo väčšie, keď už mi opuchne noha, aby som to tam vedela natlačiť. Jak se dá na takový závod připravit tréninkově? Protože ještě se dostanu k jedné věci, ať si to dokážeme představit na té časové ose. Od té přihlášky po ten závod, to byl jak dlouhý jako vlastně časový úsek? Ta přihláška byla někdy máj, jún a pretek byl v oktobri. Takže vlastně necelou půl roku. No. A jak ses na to připravovala? Tak ja si myslím, že na tieto dlhé veci sa aj tak za pol roka človek nepripraví, že už asi zbiera rok za rokom a pretek po preteku tie skúsenosti a jasne, musíš mať na to pripravené telo a trénovať, ale tak asi hlavne tá hlava musí byť presvedčená o tom, že to chceš. Byly nějaké krize asi určitě, že? Stále. Ano. Ale tak vypadá to, že jsi extrémně jako odolná žena. Máš na to už nějaký jako recept? Třeba, pozor, já uvedu opačný extrém. Samozřejmě naši diváci jsou třeba lidé, kteří si zaběhnou 5 kilometrů v parku a ty poslouchají o závodech 1000 kilometrů. Jo. A oni mají i s těmi 5 kilometry jako problém, což chápu, že pro tebe musí být jako úsměvné, ale taky je to pro ně jako jistý nějaký jako mentální stres. Tak jestli třeba máš nějakou jako radu nebo osvědčený recept sama na sebe, jestli třeba pustíš si hudbu, nebo začneš myslet na své děti, nebo máš úplně nějakou jinou cestu, jak Ako počúvam aj hudbu, to mi pomáha, ale ja sa proste na tie preteky teším, lebo ja neviem, potom si predstavím, že však mohla som trčať aj niekde v zápche, alebo vybavovať účty, alebo podobné veci a stále toto je pre mňa väčšia zábava, aj keď s nejakou krízou. A ako sme sa už aj predtým rozprávali, tak vyberám si preteky, ktoré ma niečím pritiahnu a motivujú, lebo vlastne ja som predtým behala tie klasické ultrabehy, 50-ky, 100-ky a potom som skúsila ísť tým smerom, že zlepšiť si tam čas a to ma nepotešilo. Skôr ma poteší, keď idem do nejakej inej krajiny alebo nejaký iný formát preteku a spoznám nové miesta a potom som tam ráda. Tenhle formát několika denního závodu byl první tvůj? Nie, taky už som veľa bežala. Jo. A jak řešíš teda ten deficit spánkový tam? Jak se počkej, spíš se jako zeptejme, kolik tam toho naspíš za těch 5 dní? No ja behám teda preteky, ktoré nie sú etapové, ale sú štart cieľ. Jasne. A naspí sa tam málo, tak tuto som spala, ja neviem, koľko, nejakých možno 7-8 hodín za ten pretek. Tak. To znamená, že třeba 1,5 hodiny denně. Áno, áno. Takže Palonc je tady taky dobrým průvodcem, protože on tyhle halucinogenní stavy miluje a když se do nich dostane, tak je popisuje jako to nejlepší z toho závodu, když tam už vidí ty různé postavičky, ty troly a tady tyhle ty věci a běží za nima a oni tam nejsou v podstatě, takže u toho je navigace, tak to je, tohle tě baví v podstatě. To ma nebaví. Yeah. Nie, mne sa to nepáči, keď už mám halucinácie, ale tak asi to k tomu patrí a stále sa snažím nájsť nejaký spôsob, ako
ako aj tú spánkovú depriváciu zmanéžovať tak nejako rozumne. Na to se dá natrénovat. To v podstatě... Natrénovať nie. A nedá se to ani dospat, nedá se to ani dospat. Áno. No ja som vlastne na sebe tak rozpoznala, že tie najväčšie krízy mám niekedy od 1 ráno, možno do nejakej 4 alebo od polnoci. Čiže snažím sa ten spánok si dávať na tento čas. A niekedy je to problém na tom preteku, lebo treba prídem do tej bázy, do toho zázemia po obede. Ale zistila som, že keď si vtedy láhnem, tak mi to na tú noc aj tak nepomôže. Takže ideálne je, keď sa to tak niekde trafí a snažím sa dodržiavať násobky tých cirkadiálnych rytmov, aby to bola nejaká tá hodinka aj pol, tak zhruba, aby to nebolo také rozbité. Čiže mám pocit, že tá hodina aj pol je pre mňa možno lepšie ako 2 hodiny. A těch 400 kilometrů celou dobu běžíš, anebo to nějaká kombinace třeba schůzí, nebo čo, občas Vždy je to kombinácia. Ako tuto sa určite dalo viacej bežať, ale hovorím ja na tento typ pretekov, ja som teda skôr na tie kopce, ale najmä keď je to v nejakých väčších horách, kde je veľa prevýšenia, tak proste je to často speed hiking. Ty si vlastně většinu toho závodu byla na 3. pozici mezi ženami, pokud si to správně pamatuju, a nakonec si vlastně skončila 7. Áno. Jak moc se tam člověk dostane do kontaktu s těmi soupeři, protože 55 závodníků na tak dlouhé trati je vlastně skoro nic, jako. Tak je to o tom, že tam třeba běžíš třeba s jedním, s 2 kolegy a pak se nějak jako rozpustíte, anebo naopak na někoho narazíš jednou za 2 dny. A já to ještě doplním, vy jste startovali v rámci intervalového startu po nějakých 10 sekundách. Tak, áno. Má to nějaký význam na tak dlouhý závod startovat? To bylo kvůli divácké kulise? Myslím si, že to bolo kvôli kamerám a foteniu. Ty si zdržal těch 10 vteřince a střelil 5. Nestretá tam človek veľa ľudí a keď sa to utrase, možno po tých nejakých 24 hodinách stretá občas opár, ale tých istých pokiaľ. Ale potom ešte stretá aj takých, že vždy sa nájdú takí tí prepalovači aj na týchto multiday a tých, ja neviem, deň nevidí alebo 2 dní nevidí a potom dojdu niekedy aj deň po ňom. Potká mě. No počkej, a máš v sobě pořád toho závodního ducha, anebo to chceš prostě jenom doběhnout start cíl? V tom smyslu, jako že ti řeknou na nějaké té občerstvovačce, hele si taková, na třeba místo před tebou máš třeba, nevím, 40 minut, tak to v tobě jako zapálí a jdeš jako po něm a pořád ještě i na tak dlouhém závodě jsi schopná myslet na to závodění i na ty pozice. Tak áno, ale tie pozície už určite v nejakej prvej polovičke vôbec nemá zmysel riešiť. Lebo tam je tak strašne veľa premenných, ktoré sa neustále menia, že to môže človeku skôr uškodiť. Měla si přehled, kde se pohybuješ? Ja to nechcem vedieť, lebo ja sa chcem ponoriť ako keby do svojich pocitov, ako ja sa cítim. Ja to nemám rada ani keď mi to hovoria. Treba na občerstvovačke alebo tak, lebo už ma to potom ovplyvňuje. Ja chcem ostať čím viacej v pohode, aspoň v tej prvej polovici. Nicméně v pohodě si nezůstala. Tady to bylo spojené s nějakým problémem, že tenhle závod. Áno, ja som tam mala zranenie. Myslím si, že to bolo ešte asi následok toho úrazu, hej, že proste som kompenzovala, asi ten pohyb ešte nebolo nejaký úplne ideálny, takže ja som tam mala vlastne problém s okostnicou, že sa mi zapálila, dosť mi to opuchlo, aj ma to bolelo. Takže som mala také obavy, že či to vôbec s tým dokážem ísť, tak zase sme to konzultovali aj so Zdenkom, aj s Paloncom a nakoniec to išlo, len som sa teda prepadla a spomalila som, ale som si povedala, že radšej pôjdem obozretnejšie a keď tak možno nejakých posledných 30-40 kilometrov ešte zaberem, aby som to došla. A stalo se na krásném 7. místě. Kolik lidí to vlastně ve finále dokončí z těch 55? Tuto to dokončilo veľa, dokončilo 50, ale je to podľa mňa tým, alebo nie podľa mňa, ale určite tým, že sú vybraní rôzni elitní pretekári. Lebo najlepší z najlepších. Hej, lebo na tých multidej, tak napríklad na Petel, čo chodívame okolo Mont Blancu, tak tam dokončíme nejako polovička. Jasně, ale to je mnohem komerčnější a obsáhlejší závod. I co se týče kapacity závodníků. Co fauna na takovém závodě? Nebezpečí nějaký nebo vůbec? Fauna sú zvieratá, že? Áno. Áno, zvieratá. No, to bolo také smutné, lebo teda aj na tých multidejach, keď človeku je unavený alebo ho niečo bolí, tak stále, keď je niekde v Alpách alebo proste môže sa kochať tým okolím. Tuto to bolo dosť také depresívne, vlastne ani nespievali vtáky, ani neboli žiadne zvieratá, ani žiadna zeleň.
Ja som tam stretla nejakú jednu zablúdenú kravu a to bolo asi všetko. A byli ste třeba a nějaká divoká zvěř? Byli ste na něco třeba upozorňování? Nebo... Boli sme upozorňovaní na šakalov a na divokých psov. Šakalov som nestretla, divokí psi, tých som žiaľ stretla 3. Aj to dosť dlho trvalo, čo nás naháňali, akorát keď som išla s pretekárkou jednou. Bolo to dosť nepríjemné, ale tak nakoniec sme to nejako dali. Co se stane v momentě, kdy doběhneš do toho cíle, vlastně máš obrovskou jako spánku, jako deprivaci, únava a tak dále, tak jak to tělo reaguje po tak velké zátěži? Usneš na 3 dny v kuse a potom nějakým způsobem se pomaličku zase dostáváš do běžných jako biorytmů, nebo co se odehrává s tím tělem? Protože recovery drink. Protože řekněme si upřímně, to asi málo kdo zažije. Jako. No ono chvíľu je ešte dobré. A potom príde strašná zimnica najprv teda. Snažím sa dostať sa do sprchy, ale viem, že väčšinou ma tak trase, že je to problém. No a ja sa vždy strašne teším, že sa vyspím, ale ja tomu hovorím, že to sú také stovkové bolesti, že ja neviem, zaspím možno na hodinu, na 2 a potom príde taká bolesť, taká až do kostí, že neviem proste so sebou vydržať. Ani tabletky mi na to nezaberajú, takže viem len, že to prostě musí byť tá prvá noc taká. Neviem, čo to je. A jak dlouho to trvá, než se člověk jako dostane zase do nějakého běžného, do nějaké běžné kombinace pro běžné žití, jako jo, že dokáže si dojít na toaletu, začíná normálně myslet, už se začíná těšit, smát ako to a je tak. to rýchlo. Táto prvá noc je nepríjemná, potom už na druhý deň začnem opuchať, hej, od nohy, niekedy aj telo, aj tvár a tak, že neviem teda, či sa tie minerály vyrovnávajú, alebo či je to tým svalovými mikrotraumami, alebo tak. A potom už druhú noc spím dobre, väčšinou som hladná, unavená a už také bežné činnosti ja robím aj také nejaké rekreačné športy, že idem si zaplávať na prechádzku, na bicykel, trošku si pocvičiť, to mám ráda, hej. Že Ze schodu pozadu? Nie, s tým nemám až taký problém. No to by mě právě zajímalo, my tady máme odborníka. A Pepo, co se tak jako může v takovém těle odehrávat v momentě, kdy dostane takovýhle nářez? Já bych se ještě vrátil trošičku naspět do toho režimu celého, jak si vlastně ty, jestli si nějaké, dobře máš hodinky, že jo, můžeš sledovat některé data, víš asi kolik energie spotřebuješ, víš zhruba v jakých zónách se pohybuješ, víš, co do sebe dostaneš, tak ty deficitní stavy prožíváš je nějak, anebo to neřešíš, prostě přijdeš na ten point, narveš do sebe momentálně, co tam máš a běžíš dál, anebo to nějak trošku se snažíš sofistikovaně sledovat, protože ten průběh, i ty cirkadiální rytmy a všechno, tak souvisí s tou energií, kterou tomu tělu dáváš, kterou odebíráš a můžeš to ovlivnit samozřejmě. Řešila si třeba tohle nebo vůbec? Tak ja sa snažím, aby tá strava, alebo teda tá výživa bola vyvážená. Vždy tam máme nejaké doplnky výživy, nejaké vitamíny a tak ďalej. Energiu, hej, doplniť. Väčšinou, keď som dobehla, tak som si hneď dala power drink, trošku som sa dala dokopy, ošetrila si nohy a tak, potom som zjedla to normálne jedlo, takéto zalievané. Potom som si trebárs na tú hodinu aj pol láhla a ešte som si zasa pred výbehom dala power drink. Myslím si, že v tomto prípade som mala málo bielkovín, lebo viem, že už na týchto dlhých veciach treba. Kolik si zhubla za ten závod? Neviem. Nemáš to? Nie, nemerala som sa, ale tak určite, napríklad na sile som to cítila veľmi, keď som potom po týždni išla do posilovne, tak som asi ani 50% hmotnosti nevedela zdvihnúť, čiže dosť mi svalovej hmoty asi na týchto pretekoch. A ja som aj ku koncu do preteka dosť veľa plakala. Ja si myslím, že som bola aj v nejakom, akože aj tom kalorickom deficite, lebo mne to vtedy ide takto na hlavu. Čiže toto asi nebolo a potom je druhý problém niekedy, že mne sa niekedy pokazia aj to trávenie, hej, že buď je to, že človek vracia, alebo má hnáčku a potom už to doplňanie je horšie. No to by mě zajímalo, jak to řešíš, protože já to mívám občas také. Co myslíš teďka, hnačku? Hnačku, jistě. Tak víš, jak přeženeš to s nějakým jonťákem nebo ale něco. Ale to je ostravský příběh. Do toho trošku stresu, že jo. Teď samozřejmě člověk se rozpohybuje, naháže do sebe něco na rychlovku. Teďka mu hrozí, že pojede někde na poušť. Počkej. Tak jak s tím bojuješ, to mě zajímá. Jako no, to mám jako... hneď po ruke, to Imodium Forte. Tak si dám hneď 2 tabletky a potom, keď treba ešte 2 a väčšinou, akože keď to zastavím rýchlo, tak je to dobré a mne funguje, že treba keď aj chodím aj na rýchlejšie preteky, alebo aj keď bol dlhší ten 100-milový, ale bolo veľmi teplo, že som bola najmä na tekutej strave, tak sa snažím to občas preložiť, že buď bielým rožkom alebo rýžou. Jasně. Tak to už prostě. Takový, jakoby, který bude zajímat. Trénuješ to teda, nebo netrénuješ ten gut systém?
Áno, trénujem, aj sme trénovali aj teraz predtým, aj sme skúšali, takže hej, ja vlastne na tréninku si dávam tie veci, ktoré brávam na preteky. Vlastně ty jsi mluvila o té psychice a samozřejmě dneska je trendem, že sportovci vrcholoví mají nějakého mentálního kouče. Já si myslím, že u tohoto závodu je to snad jako téměř povinnost, protože je to dlouhý závod, šílený jako nátřesk na hlavu. Máš někoho takového, kdo tě na to připravuje, případně nějakou jako spřízněnou duši, které můžeš... Odpovím, ona má palonce. No to chápu, ale tak třeba to může být i kdokoliv jiný, jako komu víš, že jako zavoláš a vždycky tě jako podrží. A jde to vůbec od tam a s někým komunikovat z té pouště? No mám takých kamarátov na telefóne. Jedného veľmi obetavého, že často proste najväčšie kríze, keď prichádzali po polnoci, tak si voláme. A tam bol problém so signálom, takže to bolo horšie. A vtedy sa snažím buď si pustiť tú hudbu alebo nejaký podcast. Co si řeknete, nebo co ti většinou řekne? Nebo už, protože on už asi ví, co ti řekne, ne? Jako to už víš i ty, co ti řekne, ale tak asi člověk je rád, že aspoň někoho blízkého slyší. Ano. O to vlastně asi principiálně jde. Dobře. Máš ten systém nastavený teda krok za krokem taky, vlastně, když to nějakým způsobem potřebuješ fokusovat tu pozornost na ten pohyb dopředu, anebo je nějaký další point, nebo jsou to nějaké myšlenky, kam tu pozornost směřuješ během toho? No ja nikdy nerozmýšľam nad tým pretekom ako celým, lebo to by som nedala asi psychicky. A predstavujem si presne iba ten nejaký najbližší bod, akú trasu mám, kedy musím jesť, kedy musím piť. Keď už sa blížim k tomu live baseu, tak si predstavujem presne, v akom poradí urobím veci, aby som bola efektívna. Takže vždy sa len takouto najbližšou budúcnosťou zaoberám. Takže opuštění toho prostoru těch větrníků bylo v podstatě taky cílem. Těch větrných elektráren třeba. Áno, áno. Jo. Myslím si, že to je závod, kde fakt se jako dostanou jedinci z celého světa. Můžeš nám říct nějaké jako nejextrémnější momenty, zážitky, něco, co si od tam asi jako odvezla a zůstane v tobě navždy, co komukoliv, koho potkáš a bavíš se o tomto závodě, tak mu to jako musíš říct. Co byly jako takové highlighty tohohle? Jak bys nás pozvala na ten závod? Přesně tak. Jak bys nám to prodala? Co jsi tam zažila nejšílenějšího? No mňa prekvapila tá drsnosť prostredia, ale nebola ani taká prvoplánová, hej, že keď si človek predstaví nejakú strašnú zimu a sneh, ale ono to vyzeralo nie až tak zle, ale aj to slnko bolo extrémne silné, aj ten vietor bol cez 50 km za hodinu, že tam ako keby človek stále trpí, či je teplo, či je zima, v noci bola strašná zima, potom nikde tam nie je žiadna civilizácia, nejaká voda, nič také, tak to bolo pre mňa také. A je tam člověk hodně sám, se sebou? Áno. Takže většinu toho závodu. Vlastně mě, když se bavíme o poušti a 50-kilometrovém větru, tak mě napadá, že tam všude lítá písek, který ty musíš celou dobu asi dýchat a máš ho úplně všude. Áno, tí Číňania boli na to lepšie pripravení. Toto napríklad aj ja som potom, mne sa ešte nejaké 2 týždne šupala koža, lebo aj keď tá teplota bola napríklad celkom príjemná niekedy, ale oni stále mali aj prekrytú tvár, aj také tenké rukavičky, ako keby hodvábne, že tú pokožku si chránili. Ja som to potom pochopila, že asi by to bolo dobré tiež. To jsem se chtěl právě jako zeptat, že když už by si měla, nebo takhle, jinak, přemýšlíš, že by ses na tento závod někdy vrátila? No, ja by som sa veľmi rada vrátila na veľa závodov, ale je strašne veľa ešte iných zaujímavých. To chápu, ale spíš kam směřuju je, že když teď máš ty zkušenosti z toho závodu, jestli by ses připravila úplně jinak a co vlastně bys jako vylepšila nebo udělala jinak, než vlastne pôvodne si udelala, když si tie informácie neměla. Určite áno, na veľa vecí by som sa vedela pripraviť a rada by som to vyskúšala, takže keby som vedela, že ešte môžem 20 rokov pretekať, tak pôjdem. Já se zeptám, co ta navigace? Bylo tam třeba nebezpečí, že by se mohla úplně ztratit? Měla si tracker asi, takže oni věděli? Mala som tracker, áno, však pri najhoršom teda vždy, keď je človek v ohrození života, tak stlačí ten gombík, lenže potom už je von z preteku. Takže to som úplne nechcela. Mala som raz teda, keď sme prechádzali cez také hory, lebo tam sa prechádza aj cez hory menšie, väčšie, tak tam som mala dosť veľký problém s navigáciou, keď som nevedela trafiť trasu. Boli to menšie kopce, hej, my sme boli stále 2000 nadmorskej výške, možno to boli kopce s 200 metrami prevýšenia, ale ja som proste cez ne nevedela prejsť a som sa tam zasekala v noci v takom nejakom žlabe, cez ktorý som
nevedela preliesť a stále som tam proste chodila hore-dole. Potom my sme mali aj satelitný telefón, ktorým sa dalo zavolať, keby náhodou, že človek je v problémoch, ale ten mi stále nešiel aktivovať, stále sa chcel nejako, aby som ho nastavovala. Tak potom som urobila posledný pokus, že som sa spustila takým žľabom, kade chodí voda, keď je tam záplava a tady som sa dostala. Čiže ale ja neviem, možno, že keby to bol muž nejaký, ktorý je lepší v navigácii, tak ho to hneď napadne, ale mňa to nenapadlo. Čiže mala som tam niektoré také úseky, kde som si nevedela veľmi poradiť. Může potom nastat nějaká taková jako situace, že potom třeba máte konzultaci, ty se podíváš, jak si třeba uhla z té trasy a třeba ti řeknou, no, kdybyste to jako lépe jako trefila, tak třeba byste si to skrátila o 30 kilometrů. Jako. Áno, bol tam napríklad jeden pretekár, ktorý to už išiel 8-krát a ja keď som sa chvíľu na neho zavesila, tak to bolo strašne efektívne. Lenže on potom, aj som si povedala, že by bolo dobre s ním bežať, že by to bolo pre mňa také viacej jednoduché, ale on mal proste svoj nejaký biorytmus, napríklad jednu noc spal 7 hodín, ale potom 2 noci nespal a ťažko by sa mne na to nastavovalo. Čiže videla som, že áno, znalosť tých nejakých podmienok a toho terénu, kde sa dalo, tam si to šmykol. Takže bolo to určite dobré. A ty extrémní jako nespavosti a pořád jako běžení to nějakým způsobem trénuješ, že třeba vyjedeš někde jako na hory a dáš si třeba 3 denní objem bez spánku, aby člověk se na to nějak jako naadaptoval, anebo... Nie, to, akože takto si vedome ja nechcem ubližovať. Myslím si, že to nie je dobré, ale keď to možno človek raz, 2-krát ročne urobí na tých pretekoch, ok, ale ja mám potom napríklad aj dosť pocit, že chvíľu mám také dosť výpadky mozgové. Takže si myslím, že to nie je úplně asi dobré robiť. To je hrozně zajímavý jako vědecký podnět tohleto, že kdyby tě napojili na nějaké jako přístroje a analyzovali, tak myslím, že bychom se dozvěděli neuvěřitelné. No mám problém potom s koncentráciou chvíľku, ale potom sa to spraví. Používala si takový mikronapíky nějaký takový, jako že jsi prostě potřebovala ne na tu hodinu, ale vypnout třeba na, jo? Áno, to používam. Áno, to používam často. Můžete mi to přeložit jenom? To je vlastne, keď príde taká extrémna spánková kríza a nemáš na blízku tú základňu, kde by si človek mohol pospať, tak také 3 až 5 minútové nepy používam. Že ja vlastne si väčšinou ani batoh nedávam dole z chrbtu, iba si tak láhnem na zem a vypnem na chvíľu. To člověk jako... Restartuješ to. Upadneš úplně, ne? Do bezvědomí. Já hneď zaspím, hej. No. Jo, to je okamžitě. To je docela jako... Ty jsi to nezažil, já jsem to zažil v tréninku, třeba na kole jedeš a víš, že spíš. Ty najednou se probudíš a... No. Áno, ja to tiež robím vtedy, keď bežím a uvedomím si, že už sa mi sníva. Soňo, máš při takovém závodu myšlenku, jako Ježišmarja, na jakou blbost jsem se to přihlásila, tohle to už nikdy, a to už jako kašlu, tohle není jako pro mě, jako během to... To vždy hovorím aj tým kamarátom na telefon. Tak, a teď pozor. Jak dlouho to trvá po tom závodu, že se z toho otřepeš a už hledáš někde u kolegy Palonce nebo u nějakého jiného, aby se znova přihlásila? A mu volá, než doběhne. No počkej, to je zajímavé. Jak dlouho to trvá, se člověk jako pošli něco dalšího. Psychicky a fyzicky jako otřepe a už hledá další jako šílenost, do které by šel. Ja myslím, že už pred koncom toho závodu, keď už mi to začína byť ľúto, že to skončí. Takže až tak to máš. Jako. No a když jsi doběhla a samozřejmě jsi v takovém jako šíleném, jako vlastně zrujnovaném stavu, tak ty jsi tam měla jako někoho, kdo na tebe jako dohlídne, převeze tě jako zpátky jako do Česka, postará se o tebe. To nějaký takový jako supportci jako už potom jako měla. Ano. Fajn. No a dobře, v momentě, kdy jsi jako dobíhala, tak co se ti honilo hlavou v tom smyslu, jako kam by se znova přihlásila a teď kam vlastně se jako chystáš? Ja som vtedy bola len veľmi šťastná, takže úplne som to tak, ani hovorím, že ten mozog už potom tak veľmi nefunguje, ale nemám už také tie myšlienky, že toto už nikdy. To mám tak možno v polovičke. Okay. Já se ještě zeptám jenom na poslední věc kolem toho, protože budeme se bavit zřejmě ještě o některých souvislostech, které nás zajímají z hlediska Edgaru a tady těch věcí energetických, ale ten tracker nabízel sledování online pro ostatní jako neúčastníky, oni tě viděli teda na té trati, takže oni mohli vidět, kde chybuješ a kde, ale ty se s tím zprávám nedostala, protože zase ti nefungovalo spojení s těma lidma. To je možná i trošku záměr, ne? Tak v tom je to jako prostě extrémní. Ne, často můžeš třeba jako se spojit, že jo, nebo když to funguje ten satelit, já vím, když Palon šel na Spanish, šel, prostě my jsme viděli, že jde úplně jinam celý den a potřebovali jsme to nějak sdělit, jako jo, a ja som sa iba potrebovala aj tak dostať tým kontrolným bodom, takže viac menej bolo jedno, kade pôjde. Tak a vrátím se k otázce. Kam
už si jako směřovala svou mysl, když si jako dobíhala, kam by se znova jako přihlásila, nebo jestli už máš vyplněnou přihlášku na další takový nějaký extrémní závod? No ja mám vyplnené prihlášky na celý rok a už mám pozvánku aj na rok 2028. Tak, lebo tieto veci sa robia dosť tak dopredu. Momentálne som v takom výbere na viacdňové preteky v Butáne, ktoré by mali byť tento rok. Ešte teda čakám na to definitívne schválenie. Potom títo čínsky organizátori budú robiť podobný pretek v Saudskej Arábii, kde nás pozvali a takisto ma pozvali aj na Great Himalayan Race, čo bude v tom roku 2028, takže takéto veci ma samozrejme lákajú. Kolik takových jako závodů dokážeš absolvovat za rok? Nebo ne takových, obecně závodů? No, robila som takých multiday aj viac, ale tak teraz som si povedala, že budem sa snažiť 1, maximálne 2 za rok. A také dlhé, aby som teda sa nejako trošku pošetrila. To já jsem se díval na ten start list vlastně možnej a to je jako opravdu na mě hodně jako těch závodů, že to bylo náročný strašně. Takže... Áno, ale tak tie niektoré, ktorých je tak veľa, to sú len vertikály, to len do kopca, to je krátké. Co tě vlastně začalo lákat na těch multi-day závodech? Protože většina lidí samozřejmě běhá běžné jako Sky Race, že jo? Jsou to většinou závody na 1 den 24 hodin max, že jo? Ta 1 míle je většinou takový jako strop. Tak proč zrovna ses jako dala až jako... Bylo ti to málo být? Když už absolvuješ tu cestu, tak si chtěla jako pořádně užít tu lokaci, že jako aspoň 400. Jako. Tak je to veľmi dobrodružné. Človek vidí krásne miesta vlastne tak skoncentrovanie a veľakrát sa aj na miesta tých pretekov potom ešte vraciam na nejakú turistiku alebo proste pobyt a tak. Je tam veľmi zvláštna taká subkultúra, subkomunita, čo už sa medzi sebou registrujeme vlastne po celom svete. A ty miesta sú také veľmi atraktívne. A pojďme teď, Pepo, jako zanalizovat Soňu. Jako, proč je to zrovna ten typ, které jako i po té fyziologické stránce tyhle ty jako závody jdou. Mě třeba jako napadá, myslíš, že tam v rámci té historie, že vlastně Soňa 10 let dělala fitness, takže jako může mít určitě jako výborný ten svalový jako aparát, takže to třeba může být benefit, protože to tělo jako vydrží takovouhle jako zátěž? To si úplně nemyslím. Já si myslím, že podstatnou roli tam hraje ta disciplína, kterou Soňa absolvovala, protože ten fitness sport, ať je jakkoliv pejorativně dneska posuzovaný, tak ta disciplína, protože ho docela znám, je obrovská. Tam prostě to, buď prostě se chováš tak, že opravdu ta disciplína funguje, nebo tam můžeš cvičit, jak chceš a ty výsledky nejsou. To je první důležitá věc. A u tohle je to hodně podobné. Tu pozornost zaměříš na ten výsledek, na ten výkon a trpíš. Tak v tom ona má obrovský talent a schopnost jako to sebetrýznění na úrovni toho Palonce, ale ten ještě zvláštnější, ho to prostě baví, jako doslova. On, jako když vím, co jsme s ním odtrénovali a co on absolvuje v závodě, tak je to úplně extrém. Na to se nedá prostě připravit, na to nelze trénovat. Takže tam ta hlava má maximální sílu. Mě by ale zajímalo, a to mě trošku jako ne fascinuje, ale myslím si, že jakýkoliv data, který ty bys dokázala nazbírat, protože jsme třeba sbírali data z 11denního závodu Race Across America a víme třeba, jak to tělo funguje, ale o tobě teď nemáme žádný zprávy, kromě toho, že ti tam pronásledovali nějací psy zbláznění a kromě toho, že si trpěla a používala si různé procedury, aby si to vydržela, tak nevíme vlastně, kolik energie si spálila v množství, kolik si doplnila, jak si deficitně to tělo vlastně zničila, na jak dlouho a kdy můžeme říct, že už je to naspět jako zase v normálu a potom může nastat to, že opravdu, když to tělo zničíš takhle 3x, 4x, 5x za život, tak my víme zase jako z toho trenerského pohledu, že tam taky může být stopka z tohoto pohledu jako propálení těch systémů, který tam odolávají tomu. Protože ta glukoneogeneze, která u tebe jednoznačně musela nastat z toho množství spotřeba energie, úbytku té síly a té svalové hmoty, čili výroba té složky, která dává tu energii, ten glykogen, který se musel vytvářet tou náhradní cestou, tak tam fungovala. Sama popisuješ nedostatek bílkovin a tak dál. Takže to tělo to začalo uvolňovat, někde si to muselo brát. Takže to by mě třeba zajímalo, jestli tohleto jakoby máš aspoň v porovnání třeba s nějakým vícedenním závodem tady a někde jinde, jestli ty stavy jsou úplně stejné nebo jsou třeba jiné. A s Gobi a s ostatnými pretekmi? Myslím si, že tuto som sa viacej vyšťavila na tomto preteku. Lebo predsa keď sú tie občerstvovacie stanice, aj keď ich je málo, vždy je tam nejaké teplé jedlo uvarené a proste človek si môže vybrať a tu to nebolo.
Mě zajímalo, jestli tu zprávu, že si běžela ten závod, poslala tomu lékaři, co ti říkal, že už nikdy nebudeš moc sportovat. Jo. A případně, co ti na to řekl? Áno, už sa ma to pýtalo viacej ľudí, ale neriešila som to tak a proste už ja som si to tak nejako v tej svojej hlave upratala, už som sa potom k tomu Nevracela, je to vyřešená věc. Myslím si, že teď si spousta lidí říká, jak ta ženská to dělá. Máš vlastně 3 adoptované děti, máš jako manžela, teď samozřejmě musíš jako trénovat, do toho člověk se musí i nějak jako živit. Jak to vlastně u tebe zařízeno, že tohle všechno jako zvládáš? Máš nějaký management nebo na všechno si jako sama? Máš partnery? Je vlastně ten sport pro tebe jako full-time job, nebo naopak si na to musíš vydělat někde jinde, o to samozřejmě starost o tu rodinu. Jakým způsobem to vlastně ty řešíš v tom osobním životě? No, mám aj partnerov, ktorí vlastne stoja pri mne, či sú to za oblečenie, výbavu, doplnky výživy. V tomto mám šťastie. Vlastne okrem nejakej finančnej podpory, tak tú materiálnu mám. Mm-hmm. Mám podporu rodiny, musím pracovať. A ono je to stále, že človek vlastne tá rodina, práca, ten šport ako keby stále to tak presúva, stále sa snaží, aby mu tá stavebnica nespadla a proste to chytá z tej každej strany, ale stále si hovorím, že mi to ešte dáva zmysel, lebo keď si proste predstavím, že by som mala žiť len tak a nezažívať takéto veci, tak stále mi to prostě toto za to stojí. A v rámci toho volného času je někdy ta rodina součást tvého tréninku? Něco takové, jako že děti si řeknou, máma řekla, že v neděli pojedeme na výlet, tak bude to děcka asi 300 kilometrů, připravte se, jako vrátíme se za týden. Ja sa nechcem ich znechutiť a nechcem ich ako keby ani obťažovať svojimi vecami, ale jasné, že ten šport a hory sú súčasť našej rodiny a každé z detí športuje, napríklad Katrín lezie s paralympionikmi, čiže to chodím aj na sústredenia. A ja sa vždy snažím ako keby pri nich si aj to svoje urobiť, ale veľakrát stávam o 4:00, o 4:30 ráno, aby som si treba otrénovala svoje a potom sa venovala im. Jak moc trénuješ? Jak vypadá třeba tvůj den nebo týden? No, ja mám taký zvláštny, mám taký tréning, ktorý nie je úplne asi štandardný. A mám bloky, keď som bez detí a vlastne vtedy sa snažím od rána do večera ťahať, či je to proste nejaký beh po horách, alebo skialp, alebo kombinácia vecí. A keď sme v bežnom režime, že škola, robota, tak si treba 3-krát za deň nájdem nejaký kratší čas, hodinu aj pol a tak si rozdělím trénink. Takže vlastně několik hodin denně vlastně v nějaké 2-3 fáze. Ano. Dobře. Je to o tom, že doma máte nějaký jako rozvrh hodin, přesné plánování, jak jako fungujete? Nebo jak kde najdeme mamku. Kde najdeme mamku, přesně, no, nebo supluje ta rodina třeba ty ostatní, vy musíte taky dělat úkoly, doma chce to veľa vařit, plánovania, hej, že ja už napríklad teraz plánujem leto, ako vyskladáme, aby to klaplo aj s pretekmi, aj tam vtedy dať nejaké tábory, aj kedy ja pôjdem s nimi na dovolenku, takže, ale ja som taký plánovací typ, takže mne to až tak nevadí. Co si o tobě rodina myslí, děti třeba? Co říkají o mamce, když se zeptají, co dělají mamka? Vieš čo, teraz akurát mi Gretka doniesla sloh, kde som bola opísaná. A bolo to veľmi milé. Ja si myslím, že oni to pochopili a chápu proste, keď aj odchádzam a aj mi povedia, nech idem a proste už to asi berú, že je to tak. Neriešia to. Kdybys mohla porovnat ty dva sporty, kterým asi prošla na vrcholné úrovni, tak který ti přináší tu větší svobodu? Který je pro tebe? No jednoznačne tento. Mňa bavilo aj fitness, aj body fitness. Bolo to pre mňa snažiť sa vždy byť maximálne dobrá. Ja som teda nikdy nemala ciele vyhrať majstrovstvá sveta, ale sa to stalo, pretože stále ma zaujímalo, ako sa to dá ešte ďalej, lepšie a tak. Ale je tam človek veľmi obmedzený tým. Ja som v podstate vtedy nelyžovala, nerobila iné športy kvôli zraneniam a teraz stále si dokážem užívať veľa vecí. Aj popri tom. Takže dá se říct, že vlastně ten sport je spíš jako tvůj životní styl, než jako honba za nějakými tituly. Určite áno. Keby som si mala vybrať, že hory a šport, tak si jednoznačne, alebo teda hory bez pretekania a pretekanie bez hor, vždy by som si vybrala skôr tie hory alebo proste ten pohyb. Ale baví ma to. Baví ma aj tie preteky, ale necítim to ako nejakú honbu.
Sonio, to, jak vlastně trénuješ, si nám řekla, ale jak třeba přistupuješ k regeneraci a k výživě? Pojďme se jako pobavit možná i o tom sportovním přístupu, ať třeba namotivujeme, nebo naopak edukujeme naše diváky v téhle věci. No ja mám vlastne výhodu, že pochádzam z toho fitness, kulturistiky, kde toto je minimálne 50% úspechu. A už v čase, keď tuto boli možno len nejaké prvé veci sa dovážali do Československa, tak my už sme vedeli používať rôzne doplnky výživy alebo proteíny alebo veci na regeneráciu. Takže toto vždy pre mňa bolo také prirodzené a vlastne bolo to určite aj benefit pri tom, ako som začala behať. Je pravda, že teraz posledné roky vidím, ako ten môj organizmus už reaguje inak. A proste najprv to pre mňa bolo také smutné, že už nemôžem len trénovať ako chcem a proste telo to nejako dá. A vidím, že teraz musím v tej regenerácii aj k tomu spánku, aj k ostatným veciam už pristupovať ešte poctivejšie ako kedysi. Máte doma i nějaký striktní stravovací režim, v čem třeba jedeš ty nebo celá rodina? Nebo jak vôbec vlastne pristupuješ ke stravě? Tak ja mám rada kvalitnú stravu, aby proste mala dostatok všetkého. Mám rada pestrú stravu. Nevyhýbam sa ani proste občasným nejakým sladkostiam alebo takýmto veciam, ale vždy sa snažím, aby proste mi bolo dobre na tréningu potom. Takže nedám si niečo, čo mi bude 2 dni ležať, ja neviem, nejakú pečenú kačicu, lebo viem, že 2 dni si potom dobre nezatrénujem. Alkohol nepijem, to ma nejako ani neteší, ani nebaví, takže to je fajn. Ty si ujíždíš na iných veciach totiž. No. Takže tak, ale není som akože prehnane striktná ani na deti. Máme aj v mrazaku nanuky, alebo proste... Ale tak podľa mňa by to malo byť tak v rovnováhe, aby... Ja som napríklad deťom dovolila vždy jesť aj sladkosti, ale museli normálne zjesť obed a večeru. Máš třeba spočítaný nějaký kalorický výdej za den zhruba, tak máš nějaký přehled, kolik tě to tak stojí? No, mě to zajímalo jako v tom běžném trénovacím stavu. Ano. A potom třeba ten závod. Jako no. No priznám sa, že kedysi, keď som pretekala, tak naozaj to bolo všetko rozpočítané na gramy sacharidov, bielkovín, teraz sa mi to už nechce. Riešim to tak pocitovo. Na týchto, keď behám multiday, tak tam viem, že okolo 5000 kalórií za deň musím prijať, keď je to v tom preteku. No a tuto počas dňa to neriešim až tak. Ale tak asi je to... Akože dávam si pozor, aby som mala nejaké 4 porcie bielkovín za deň, aby som doplnila sacharidy po tréningu, aby som, keď idem na tréning, aby som si dala tiež, keď je to niečo dlhšie, aby som doplňala. Ale to už sú pre mňa také veci, že vlastne už to robím automaticky. Poměrně dost to řešíš teda na to, že to neřešíš, tak ty si dáváš... Áno, ono je to možno, že mne je to pre mňa už také asi normálne. Hej. Jo. A co nejaká pečeho, šlachy, klouby? Áno, aj to robím, aj teda akože jasné ráno, keď stajem, tak dám si zahrať doplnkov, aj večer si dám, takže to už berem ako taký štandard. Co je vlastně takové největší tělesné trápení na tak dlouhém běhu? Je to to, že člověk už nemá energii, je to ta únava, anebo naopak je to přesně bolest nějakého kloubu, puchýře? Co tak člověk nejvíc řeší? No, sú také hlavné veci sú asi... Mám tie problémy so žalúdkom. Skôr to býva, keď je väčšia intenzita alebo keď je veľmi teplo. Takže na týchto multiday by ma to nemalo stretnúť, ak si dávam pozor. Potom samozrejme mám aj ja rôzne disbalancie, nemám úplne rovný chrbát a proste dokonca ja som teda 15 rokov dozadu mala taký zdravotný problém, keď mi museli vyberať jeden tumor z tela a odobrali mi s tým aj kus sedacieho svalu, čo mi dosť teda spôsobuje problémy. Čiže a samozrejme pri tých kilometroch a pri tých hodinách toho pohybu už tam sa tá disbalancia vždy začne nejakým spôsobom ukazovať. No a potom ešte tá spánková nejaká kríza. Co musí udělat třeba naši diváci pro to, aby je Soňa trénovala jako trenér? Protože je to asi jedna z tvých jako obživ, že vlastně působíš jako trenér a já jsem viděl, že některé jako trénuješ jako normálně, jako na místě, některé jako online. Tak jak se k tobě člověk dostane? A pro jaký třeba sport je to jako ideální? Už asi ťažko, lebo väčšina ja už mám takých tých svojich klientov, niektorí ku mne chodia aj 15 rokov a už všetko vedia, čo majú robiť a proste aj tak chodia.
Takže veľmi už to nejako tak neobnovujem. A máš tam nějaké skvělé svěřence, kteří tě třeba následují a třeba přišli k tobě, protože chtěli dělat třeba podobný sport? Nie, sú to takí obyčajní ľudia, kedy som trénovala aj fitnessky a od toho už som upustila. Takže skôr takí bežní ľudia. Máš smlouvu, Lukáši. Prosím? Nevezme tě. Ne, to chápu, ale tak já se s tím asi nějak smířím. Já jsem volnej. Největší sny, ještě pojďme probrat největší sny v závodech, které bys chtěla absolvovat. Říkala si, že na tom světě je spoustu úžasných závodů, tak kam ještě se podíváš, nebo by se chtěla podívat? No, ja som sa teraz dostala do takého štádia, že teda už som v tej nejakej tej komunite Multiday a poznajú ma a pozývajú ma na tie preteky a až teraz vlastne zistujem, aké krásne sú preteky tohto formátu. Napríklad teraz som dostala aj pozvanku do Rwandy. Myslím, že je to 500-kilometrový pretek. Takže toto by som tak túžila, aby som treba ešte 1-2 krát ročne sa mohla pozrieť do nejakej takéto exotickej krajiny vďaka tomu takémuto preteku. Potom veľmi ma bavia tie vertikály a aj mi to celkom ide do kopca. Budúci rok budem mať 45 rokov, tam by som sa chcela nominovať na šampionát Masters. Takže tento rok by som teda rada sa zúčastnila takého talianskeho pohára vertikálu a sa tak porovnala s tou medzinárodnou konkurenciou, lebo tí najlepší sú väčšinou Švajčiari, Taliani, Francúzi. Takže toto ma veľmi láka. Tak asi všetko. Existuje vlastně nějaký stát nebo nějaký závod, kde je z toho třeba přímý přenos, vlastně z toho závodu stejně jako máme třeba Tour de France, že ty kamery sledujou fakt celých těch 5 dní a všechny ty závodníky, že někdo vlastně může na ten přímý přenos koukat 5 dnů v kuse. To je taky dobrý maraton, že jo? Áno. Neusnout. Oni títo akože napríklad toto Ultragoby oni robili každý deň prenosy. Väčšinou tí organizátori, ktorí teda majú takú tú lepšiu organizáciu, že to nie je také pankáčské, tak majú aj takéto prenosy. Sonia, ty si řekla vlastně docela zásadní věc, že tu edukaci o těch doplňcích stravy už si měla vlastně z dob toho fitness. Co je pro tebe jako nějaká třeba top 5, 10 produktů, bez kterých si nedokážeš svůj sport představit? Tak ja sa snažím ten nejaký základ pokryť nejakým, akože keď už nič iné, aspoň mať nejaký základný multivitamín. O tej klby, tú klbovú výživu, nejaký kolagén. V čase, keď mám väčší objem tréningu alebo nejaké intenzívnejšie, tak si pridávam nejaký C-vitamín a nejaké enzymy, napríklad teraz si dávam serapeptázu. Rada používam aj rastlinné adaptogény, ale to si dám treba v čase, keď je presne taký ten zvýšený objem tréningu alebo tak. Takže to. A magnézium ešte. Magnézium, výborně. A v době toho závodu je tam třeba nějak jako změněná ten přístup k těm suplementům? Tam si na tie live si vždy pripravím aj nejaký balíček, že aspoň aby som teda nebola bez toho, keď som na to zvyknutá a väčšinou tiež tieto veci. Dobře. Používala si předtím, než si začala používat třeba Power Drink nebo některé složky Edgaru, tak používala si něco podobného na tu energii a máš třeba porovnání s tím? No ja som gely kedysi nemávala veľmi rada, lebo som z nich mávala kyselinu. A ja teda mávam kyselinu asi niekedy na preteky, kde viem, že sa bude viacej behať, čiže bude viacej toho natriasania, alebo že je teplo, tak si dávam aj takú tabletku, ktorá mi trošku obmedzí tú kyselinu. A kedysi tie gely proste boli a ešte mali také nejaké pomerančové príchute a tak a vždy proste som z tohto mala problém, že ma až pálila žáha. Toto sa mi zmenilo, lebo tieto ani nemajú takú kyslú chuť, ani teda asi zrejme zloženie. Takže ja som vtedy nerada používala gely. Bikarbonát si používala? Nebo tabletu? Nebo to som skúšala, ale nestačilo mi to. Ako keby. Už keď to bolo skôr lepšie, už potom mi zabrala tá tabletka, čo pôsobí 12 hodín. A tiež aj jonťaky, keď som skúšala, tak som mala tento podobný problém, čo ten power drink, on keď je taký ako keby ľahko nejaký mliečný a nejde do tej kyslosti, mi nerobí. A ty navíc budou nové příchutě. Teď to bude úplně ještě posunuté. Až bude nový závod kolem světa za 80 dní, tak doufám, Soně, že se přihlásíš. Každopádně moc děkujeme za návštěvu v Ostravě v našem podcastu. Přejeme spoustu úžasných, skvělých závodů. Doufám, že tady u nás nejsi naposledy a že nás budeš obšťastňovat dalšími skvělými zážitky. Hlavně ať drží zdraví, to je zcela jasné, žádný úraz. No a to všechno, ty své sny zvládáš naplňovat a plnit si. Moc děkujeme za skvělý rozhovor. Ať se ti daří všechno. Ďakujem. Pozdravujem Palance. Edgar Podcast.